Antes po ito, narinig niyo na rin ba sa balita yung The Big One? O ang kinatatakutang malakas na lindol na pwedeng mangyari sa Pilipinas? Alam ko nakakatakot. Napakaraming tanong sa isip natin. Anong gagawin ko kapag nangyari yun? Saan ako pupunta? Paano ko ililigtas ang pamilya ko? Sa bawat tanong na yan, dapat may nakahanda tayong sagot at aksyon. Dahil mapapanatag tayo kung alam natin ang gagawin sa panahon ng sakuna. Hashtag panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Dati-rati, maraming pamilyang Pilipino ang kapos. May mga magulang na hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal silang naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ng ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Ang direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala nang pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card, pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe, mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Okay, damo salamat. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hay, hay, hayahay ang buhay. Hello, maupay nga halag. Hello, mga kabarangay, ka-break time, welcome ha aton pan Miyerkules, Mayo 6, nga igkakarampang ha Liaw-Libang Break Time. Uy, bisan siguro ano nga oras, just any time from now, ma-shower. Wow, blessing iton, blessing, it shower. Kay naluluob la hin dampog. Diri la yano nga dampog, kundi arom it aton kalangitan. Siguro ngani bangin na tarihti na didto ha sur. Ambot nga diha norte. Pero dinhi ha sentro ba, adi nagdudulom, tapos namadlos. So, gahin ready to yabyab. Magsha-shower just anytime from now. Kon sugad mga nagbinlad yana, ayos na, ha? Wara nakakalasan, kay kangina pa ini pag-inandamon nga kalangitan. Ate Ruth, an iyo ka-break time. Ato naman partners sa technical side, ha transmitter room, adtoy Chief Tech Joey Policarpio. Didi naman ha master control, adi hira engineers Alquin Baldonido of Taft and Mark Gagua of San Poli. O, di ba? Tikang hin iba-iba nga mga bungto. An iyo ka-break time, ngada kita hit ka alas 4. Nagtikang na kita kakulop, di ba? Ka-break time han aton short prayer. So, sige. Ugsaan ngatanan, tikang kita naton pagkaharampang hin dalikyat nga pagyukbo ha aton makagarahom nga Dios. Amay nga Dios, amon Ginoo, ha ngaran han Ginoo Jesu-Cristo, nagpapasalamat kami hini yana nga takna, nayukbo kami ha imo baraan nga trono. Dida la kan Ginoo Jesu-Cristo, may-ada kami kumpiyansa nga imo binebendisyonan ngan pinagigiyahan han Baraan nga Espiritu ini nga amon ha imo pagtawag. Amay, amon pinangangaro an kamurayaw ha kasingkasing ngan hunahuna. Amon pag-ampo nga imo protehiran an amon kamurayaw, maadlaw, magab-i, o ano man nga takna ha amon kinabuhi. Diri kinahanglan nga mapaapektar kami tungod han imo grasya. Diri kami maapektaran han mga negatibo nga mga panhitabo ha amon paligid, ha amon palibot, bisan pa man didto ha mga higrayo nga dapit. Aada ha imo an amon kamurayaw, kon nakasentro an amon focus, an amon kinabuhi ha imo, an prinsipe han kamurayaw. You are the Prince of Peace, O Lord Jesus Christ. And so, we entrust to you our hearts and minds. Guard our peace, O Lord. Salamat gihap han imo paggiya nga imo kami tinututdoan pag-antaw, tikang han samok, pagginhawa, tikang han kagupong, ngan pagbalik ngada han imo presensya. Salamat han sugad hini nga mga takna nga i-restore mo an amon kamurayaw. Pasayloa kami kon ano man an mga nasulod, an amon tinutugotan nga sumulod ha amon hunahuna ngan kasingkasing nga toxic o diri maupay para ha amon ngan ha imo atubangan. Salamat han kamurayaw. Salamat han kalinaw. Salamat han payapang puso nga imo ha amon iginbebendisyon. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. Okay, adto na naton pagtawag. Ha pagtuo aton iton inaamkon nga pinamatian ngan igin-release an aton pinangangaro. Pagkarawat ta na la. An kamurayaw. Bueno, bueno, an aton oras, 17 minutos na nakalabay han alas 3. Ano na? Ano na naton break time chika? Ay, wait, aadi hi Atod Mylene nag-amen. Thank you hit pag-uuyon hit aton first part, an aton short prayer. Ngan siyempre, ikaw dida nga namamati ha radyo. Oh, ikaw dida, Ate Mirna, I am referring to you. Ngan hi Ma'am Ma'am Lucy didto ha San Julian. I'm sure, ay, oo, pati pa hi Ma'am Edith didto ha Sabang South. Salamat hit iyo pag-uuyon. Pinaagi hit amen. Hala, hala. Adi na an aton break time chika. Today is a special, wonderful, amazing day para han mga nagda-diet dida. Kay ano, today is no diet day. Ano it an sinisiring nira? Cheat day kuno, cheat day. Pag namamatron, tara, tara, nahisabihan. Namamatron. Today is no diet day. Hay, nata na akon iginpasa. Hay, wara ko kikitaa didi. Sige la. An aton break time chika, nasiring an pakiana. Kay no diet day man yana, ano it imo karuyag nga mga pagkaon nga imo i-enjoy to the max today? Padis it unli rice. Yehey, kuno. No diet day ngay-an yana. Hi ako, ginhinunahuna ko kangina. Pero hin, kay kinadto ak ha Dolores, di ba, han weekend. Tama, weekend at han yana. Birthday han amon apo. Hi, Aika. Belated happy birthday. Didto ha ira, ha amon ha Dolores. Ini nga akon umangkon kay it asawa taga San Poli. Hello, mga balay, dida ha Pangpang. Ginparad-an hira hin tutot. Gasi ko ano la nga tutot, gasi ko shell nga didi ha bukid o ha uma. Diri ngay-an. Kuan ngay-an in nga usa nga klase hin crab, siring pa may ta mga apo, crab. Kinis. Ay, kay kinulaw gud la kita hin picture, wara makiabot ka inuli na mak nganhi, binalik na mak nganhi. Ira ginlubi. Tapos, kadamo naman la nga an saka clan. Nag-boodle fight hira didto Boulevard. Kaupay la nga ba? Ira gintaltag dida hin duha ada nga dahon hin saging, di ba, halaba? Enjoy ba hira? Nangaon outdoor. Nangain sa labas. O, nangain. Kumain. Asya adto an ira sura. Ngan, siyempre, may-ada barbecue kay nakat mga Boulevard. Na-imagine ko naman, ako na may pinakianhan nira. Nasiring it akon sister-in-law, kagawad, bebe, dida ha Barangay 4. Makuyam-is kuno mana. Nga makuyam-is. So, kon sugad siring ko, pareho hit kele. Coconut crab. Coconut crab. Titinawa kay ingat kabataan yana, ano, gig-uupay naman luwas, dara hit ira exposure ngada ha YouTube, TV, ang English na. Oh, asya, no? So, karuyag ko makakaon kunta hin kele. Diri na la tutot kay matig-a kuno an shell han tutot. Kele. May-ada didto ha iyo, ano, MG, ha San Poli, wara ada, ano. Pero bisag ada diin, basta may-ada kalubian. Kay it kele, makuyam-is it iya nanam, it unod ba. Marasa, labi na ngin ginhahatekan, asya pa ngin sinisi nga linubihan, kay butong it flesh, mahumok-humok pa. Hinatukan na atara. Aligihan man da mano it kele. Di na ak nakakakuan, maiha na, 90s pa an ak last nga pakakaon hin kele tikang ha Balangkayan. Maramag, happy break time, Maramag. Uy, happy break time, everyone. Mwah! Adi atod Mylene from HK. Total, wara ko man hit diet or diet-diet dida. Kuyog, ate, nga hin bulad, kunta kon pwede. Nahihidlaw gud nga ura-ura. Wara gud didto kuyog nga himbulad ha HK. May-ada kuyog, ano, binutilya nga may-ada na label. Kita ko, magtitinuroy ka hin shop, Filipino store. Rapada Jude, happy break time. Adi kita, ano, nag-mention, nag-acknowledge an aton early birds. Anghod Teresa Usita. Thank you han amen. Sugad man kan Jean Rose Ubalde han Mabuhay, kan Avid. Happy break time ha iyo dida. Ngan nakadipak ha igbaw, Jeffrey Sidro Del Monte, maupay nga kulop, ate. Shout out ngadto kan Nanay Nene Del Monte ha may Pangdan. Maluya it kalawas kay wara kwarta. Ini gud ka masudyot ni Jeffrey kan iya Nanay Nene Del Monte. Dida ha may Pangdan, happy break time ha iyo, maupay nga halag. Ino pa, hi Jude gihap. Ah, yes, ate, marasa it kulo. Inabuyo ni Jude. Karagsid nga nakatadi ka na. Okay, an aton oras, 24 minutos an nakalabay han alas 3. Siyempre, aton pamatian an aton break time jingle, courtesy of Kuya Peping Colico. Happy break time ha iyo dida ha Borongan Boulevard Massage Center. Break time jingle. Sangkay pa nanginano na, it aton oras alas 3 na dama. Adi na an break time nga programa. Ha kada kulop nga hibabatian ta, dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Amo an number one. Thank you, Kuya Peping. Nagpapasige kita ha aton break time. Hello, happy break time, Nene Pinggel. Kagawad Mirna Clarito Palines of Sulat, happy break time. Kadna, ate, merienda kita hin pansit canton. Wara diet, ate, kapag utan. Uy, oo, utan nga gaway. Otro naman ini nga padadamo hin kaon, utan nga gaway, padisan hin prito nga isda. Ay, labi na lab-as ano nga prinito. Ngan, happy break time, Nanay Nene. Hello. Mataud-taud na daw maano it nga utan nga gaway. Wara iaagumi. Siyempre, hinatukan iton. Makiluto. Baying Jennifer Gulmatico, happy break time. Karuyag niya, only rice with barbecue at fried chicken. Lagyan ng gravy at ketchup. Pinakamasarap yun. Siring ni Baying Jennifer, paborito. Talaga naman. Hi, Rosel Puno. Thank you han big red heart. Bueno, adi na, adi na hin answer. Aw, siyempre, answers na adto kangina nira Kagawad Mirna ngan hi Jude nga marasa kuno it kulo. Ay, Pabs, good afternoon. Pabs Capacity Junior. Adi naman hin answer ha text message didi ha akon inbox. Wow, siring ni Ate Mirna Forteza of Punta Maria. Wow, no diet day ngay-an? Maniniguro ak hit aadi nga tinola nga baliling ngan kinilaw nga puso. Di pala maiha daman, natumanan ak han kinilaw nga puso. Online la, online, pinali, in-order. Tapos, siyempre, dineliver. Okay gad. Pangkinilaw talaga an iya texture. Diri laga. May-ada naman hatok. Pero, dinugnan ko pa, pinug-an ko pa hin duha nga limon. Perfect. Nakapahinablok gihap an kinilaw nga puso. So, asya it kan Ate Mirna. Baliling nga tinola nga hin kinilaw nga puso. Puso, siyempre, hin saging. Pero, siring niya, as usual, bawal it only rice, kay half cup la it allowed. Oo. Asya man gud, ano, half cup la. Pero okay na it, basta ini ngani it impagpadison it tinola nga baliling, tapos kinilaw nga puso. Ba, bisan la half cup it im rice, mapupuol ka. Kay labi na it nga puso. Papupuol iton, feeling. Ngan, ate, request ak hit kanta kay aadi tak mga umangkon an mamati ha iyo. Ay, hello, mga umangkon dida ni Ate Mirna. Wara pa na magpaka-ready. Wara ak pakabasa hin kangina nga imo text kay inidlip la ak anay para may kinabuhi it at break time. Dinatong ak mga niece or umangkon from Bolo. Kay mahidlaw na kuno ha ak. Oy, asya dida it minamahal nga Auntie Mirna. Ngan shout out hit ak mahusay nga umangkon, hira Eva, Jovi, Esther, and Josephine. Yan. Okay, an aton oras, 32 minutos an nagkalabay han alas 3. Let's have a break. Stand by. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Dati-rati, maraming pamilyang Pilipino ang kapos. May mga magulang na hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal sila naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ng ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Ang direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala nang pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card, pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe, mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. And we are back. Aton break time, Wednesday, May 6. Aba, adi in text tikang ha Dolores. Happy snack time ngadi nga side. Also, advance happy fiesta, siring ni Paul, ha Barangay 15, Lunang, yana aton ika-18 and 19. Asya ngay-an it fiesta dida, ano, ha Lunang, Dolores. Kaya hiton akon mga batchmates, pwede gad kam kumadi ha balay, pero manhindara na la. Joke kuno, joke. Manhindara, joke la. May-ada gad gihap didi, pero sinisiring la nga pagtuman from your kabatch, Paul of Dolores. Ngan, ngadto na kita hit ak timeline, adi, natirok. Hala, newest kita. Uy, adi Ate Inda han Pasay City. Magandang hapon, mga tagapag-aliw ng mga ka-break time. Para sa akin, kahit anong araw, dieta ko. Dahil sa edad kong ito, di na mahilig kumain ng mga sari-saring pagkain. Kahit dito pa sa Maynila, ang pagkain ko ay kamote, saging, at talbos ng kamote, at malunggay, pechay, mga gulay. Di ba ang kasabihan, "Kumain ka ng gulay upang humaba ang buhay"? Oo, daya ka. Kaya sa matatanda, walang unli rice, unli food. Salamat muli sa pakikinig niyo, mga kachikahan, sa break time. Sana'y may mapulot kayong aral sa aking mga sharing sa inyo. O, di ba? Puso para kay Ate Inda. Thank you, Ate Inda. Adi naman hi Ate Nin Sidug. Bulad. Karuyag niya yana mag-enjoy to the max hin bulad. Ate Nin. Dahan-dahan hit bulad. Ma'am Ninfa Quirante. Na, uy, naki-San Isidro ak, siring ni Ma'am Ninfa. Ate Ninfa. Waray diet-diet ba? Tigo man. Didi hit kaumhan ni Mana Dayday Quemada nga anak ta. Happy break time ha iyo dida, ha kaumhan. Dida kanda Mana Dayday nga kimada anak ta. Nag-San Isidro, natumanan hi Ate Ninfa. Wara diet-diet. From Baying Jennifer, tipalit ak hin barbecue at fried chicken, tas with kanin, rice, at sauce at gravy. Ketchup ba? Pakyaw ni Baying Jennifer. May na sauce, may pa gravy, may pa ketchup. Tapos sabi niya, dapat magpahinga after eating at mag-Zumba para sa fitness. Sinasabi ay ayaw binibigyan. Okay, asya na adto. Hello, Bro Jimmy Rivera Caraga. Karuyag niya may-ada hit term hit nga nagpapatakas. Kinilaw nga isda ngan sinugba. Talagsa la didto ha Imus, Cavite. Ani ada hiya nakabakasyon. Oy, ala. Pagkilaw, pagsugba. Isda iton nga lab-as, nga marasa. Iba talaga it rasa hit aton isda dinhi, siyempre. Ngan, from Miss Myra Grafil, mula ng January, hindi na ako nagda-diet. Kaya tumaba didi nga side. Still, I do my exercise, then eat my oats. Sunday ang cheat day ko. So cheat day ang, Sunday ang cheat day ni Miss Misay. I love rice with beef curry. Hiya it nagluluto. Ay, alam yan ni Idam Tere. Uy, Idam Tere, alam mo daw yan. Favorite ni imo sangkay Misay. Rice with beef curry. Tas kuno soft drinks lang talaga, hindi ako umiinom. I'm more on coffee. Gusto ko kumain pag umuwi ako ng, nganhi na ha probinsya, nganhi aton ha Pilipinas. Sinangag, tuyo, bisan ak nanlalabhak. Nanlalabhak hiya hit bulad. Basta masarap ang amoy. Mabulad-bulad. Gusto ko ng inihaw na tilapia. Oy. Inihaw na tilapia. Kadadamo la hit iba pa nga isda nga damo dinhi ha aton. Ano nga tilapia pa? Halita. Nagtitinawa hiya didi. Basta kasya man it iya choice. Okay, pupusuan ta hi Miss Misay. Ano adton? Inihaw, sinugba nga tilapia. Sabagay, marasa ko man daman ita tilapia nga prinito. Pero kay dinhi ha aton, may man ta, damo choices, di ba? Hit lab-as nga isda. Tikang ha oceans. Tikang ha dagat, ha kahiluagan. Uy, Ate Evelyn Nicart, inaate ko ba, magkaedad la kami hini. Baa, maarbol ak hini nga no diet. Asya it kanuhom. Ngan kan Om lang nga taga Iraya. Iya la in ngaran hit Facebook, ha? Ay, bisa la kuno it hipon, ate, tas damo it lasuna, sibuyas, ngan kamatis. Solve na didi nga side. Hay, kararasa. Abuyon ak hit dida, mahidlaw na pa dama, ano, it hipon nga lab-as tapos aasinan. Mga 1 week nga pag, ano dida, o girasahi na it, manatek-natek, ano. It nga homemade la. It hi kita la it nag-aasin. Tapos pug-an hin limon. Tara, karasa. Ngan padisan na may mapaso nga tinuon. Pero special it kan Om lang, nasiring hiya, hipon nga siguro ginigisa kay may lasuna, sibuyas, ngan kamatis. Uy, bunay pa. Maupay pa it binubuongan hin bunay. Clap para kan Om lang. Dagmit hita oras nga dingahaw kita ha aton ka-live stream ni Cart Roy. Hi, Roy. Happy break time, te. Shout out kan Kuya Balads ha Barangay 5, San Julian. Happy break time ha iyo dida, Barangay 5, ha? Ha San Julian, labi na kan Kuya Balads. Thank you, Roy. Ngan Ogie. Happy break time, te, sa Llorentehanon boys, sina Robert and Mr. Bolongo. Bolongo or Bolongo? Adto kita ha Kuwait, aadi hi Scarred Heart. Happy break time, te. Ako, ate, wara ko diet-diet. Pero ta cravings yana, ate, liempo. Liempo. Sana, ate, nga hin prito nga crunchy isaw, ano yun? Crunchy isaw. Aw, isawsaw. So, liempo. Aw, iba gad la ngay-an an crispy pata, ano, kay pata. Ini liempo, belly. Aha. Prinito nga crunchy. Tas isasawsaw hin suka nga mild spicy. Uy, ngan hin humba, ate, nga siki, hin baktin. Huhay man daw kuno hin hidlaw. So, karuyag sidngon diri hiya nakakapagluto hini didto ha Kuwait. Diri nangangaon it iya employers hini nga mga klase. Baktin. From Neth Avila naman, ay Ate Ruth, an akon gusto, kinilaw nga yellowfin tuna, padisan hin duma, di ngani kuno palawan, saging, kamote, gaway, or bilanghoy. Ngan an tinumok nga pilipig, an dessert. Puro marasa. At dahil diyan, ngadto kita hin another pahalipay. Sige nga, let's try, Engineer Mark. Try kita hit aada nga igin-send nga Star Maker nga, ha? Oo, it nga last. Kun ma-open, kay bangin ini an kanta ni Ate Mirna ngan hi Kuya Teo. Kuya Teo. Sige la, kun hibatian ta. Hi, Ma'am Dominga Quirante. Happy break time. Masarap naman it hipon nga may taba. Ginsitsaron. That's what we are. Darling, how can lovers pull apart so far? Like strangers, how can it be? Only days ago we loved so tenderly. I love you, truly I do. And I hope deep in your heart you love me too. Let's forget that we've been angry. Let's be lovers like before. And swear not to be like strangers anymore. Let's forget that we've been angry. Let's be lovers like before. And swear not to be like strangers anymore. Thank you, Kuya Teo. Harayo hi Ate Mirna han mic. Ano daw it reaction ni Ate Mirna? Siya man la nakin-agian, nadali-dali ko didi. Ogie, happy break time sa'yo, te. Always be careful and God bless you. Ogie, salamat. God bless you too. Thank you, Ate Dominga Quirante han puso. Bawal didi it baktin, te. Asya udog, ano, ha Kuwait, bawal it baktin. Ngan, nasiring kangina hi Ate Dominga Quirante, masarap daman it hipon nga may taba nga ginsitsaron pa. Asya, no? Labot la hit manatok nga rasa nga maasin-asin. Crunchy pa. May-ada pa pa-crunchy dida an sitsaron nga tikang han taba. Ginlalawan ni Scarred Heart. Bawal it baktin ha Kuwait. From Marife Amigo, happy break time, te. Ay, adi kami nagkukulaw ni Mana Persing. Aw, Tersing. From Mabuhay Can-avid. Hello! Happy break time ha iyo dida ha Mabuhay Can-avid. Sugad man ha Canteros. Mana Tersing, dida ha Mabuhay. Salamat. Thor Nogab, good afternoon. Happy break time, Thor. From Dolores, uy, nice song ngay-an, te, han break time jingle. Ngan sigurado la daman ak waray diet didi nga side kay medyo diri pa man senior. Balitaw kuno, birthday ko daman hit ika-18. Oh, happy birthday in advance, Paul Hornada, dida ha Dolores, ika-18, tas patron pa ha Lunang, ha ira barangay. Pero ate, diri la ak sure hit ak kan misis regalo ha ak. Kita-kits na la it maruyag ngadi. Hala, sige. Magtuturoy kami didto ha Lunang, Dolores. Barangay 15. May 18, ha? Hi, Ami Alidon. Happy break time, te. Shout out kan Nanay Sayong ha Barangay Barobo, Llorente. Bueno, may-ada ko igpapaangbit nga impormasyon mahiunong hiton aton sosyedad ngan pagproteher hiton kamurayaw. Okay. Nasiring an akon nakarawat nga press statement tikang ha NTF-ELCAC or National Security Council, NSC, on peace talks o pakipagkarukayakan mahiunong hiton kamurayaw. Peace talks. Kaatbang iton CPP, NPA, NDF in diri asay an hingyap han mga Pilipino. An National Security Council in hul-os nga nasuportar han posisyon han Department of National Defense pinaagi kan Secretary Gibo Teodoro Jr., hiton pagbasura, pag-reject hin anuman nga renewed peace talks kaatbang an Communist Party of the Philippines, ngan han New People's Army, ngan han National Democratic Front, NDF. Kay siring ni Secretary Gibo Teodoro, siring han National Security Council nga correct, tama hi Secretary Teodoro ha pagsiring nga kon bumalik kita ha national level nga peace negotiations, in klarado nga isolated na, spent na ngan criminal armed group iton nasabi nga mga grupo, ngan diri ini makakapaghatag hin positibo nga resulta ha interes han mga Pilipino. Kaparte han seguridad o security, peace o kamurayawan, ngan development o pag-uswag. It would only give their crumbling insurgency a veneer of credibility it no longer possesses on the ground. Siring ni Secretary Gibo nga kon umigi pa kita hin pakipag-peace talks ha mga walhon, maghahatag la ini hin baga kredito o mapapahiram hin baga imahe hin rig-on ini nga nabagsak naman, wara na kredibilidad nga hugpo. Siring pa, at this point in our nation's history, iton mga peace talks should not be allowed to become a lifeline for a dying insurgency. Diri na angay himuon nga lifeline para hin naghihimatay na nga insureksyon. Siring han aton mga opisyales, ha. Kon igbubukas ngahaw iton mga negosasyon, yana nga panahon, mababaliktad lugod an aton mga ganansya, siring han aton mga opisyales. An hard-won victories, an mga pagpabalik ha piod han balaod, an mga nag-surrender, di ba? Makakarag adto nga mga kagul-anan ngan kagarastuhan. Nakapagtikang na hin bag-o nga kinabuhi, adton nagbalik loob. An aton mga komunidad in naka-eksperyensya na hin kamurayawan. Ira iginpuhonan an pintas, an sakripisyo, peace building, di ba? Dida ha mga kairayahan. And across the archipelago, ha iba-iba nga parte han aton nasod Pilipinas, an mga bungto ngan mga barangay nga hadto hinuhuptan han mga NPA, ngan hadto napuputos hin kahadlokan, hin coercion, rejected na ini han NPA. Rejected na nira an NPA. Diri na pwede nga tagan hin baga pakahinga ngan makabuhat ngahaw an kalaban han gobyerno pinaagi han peace negotiations. Siya no kay baga sinisingabot nira nga naka-peace talks iton gobyerno nga atbang iton Walhon. Pareho hira hin may-ada man mga gios para magkuan ngahaw. Kumusog. It ira mga negotiators, sige, nakikinegosyar ha gobyerno. Pero it ira naman mga iba nga nahibibilin nga miyembro, nagpaparig-on, nagpapakusog. Ginagamit nira iton nga panahon to their advantage. Ngan ha, kuan naman, disadvantage naman ngada hit aton gobyerno o aton sosyedad. Ba ako, no, siring han aton mga opisyales, ining aton nakaplagan nga kamurayawan ngan hin pagbalik loob han aton mga kasama, di ba, mga kabugtoan, ha piod han balaod, in diri la ini kaiginduhol nga basta-basta. Ginhaguan ini han gobyerno. Sanglit hirot kita hit pagkulaw hini nga mga panawagan para hin peace talks. Ano man nga proposal to talk peace with the CPP-NPA-NDF today is tone deaf to the realities of the ground. Para pareho kuno hin iton nga manhid. Manhid ngada hit realidad dinhi ha ground. An mga Pilipino nga mulupyo in diri nag-uungara hin pagbalik han ngada ha peace table or peace negotiations nga historically inabuso man la han CPP-NPA-NDF. An aton mga komunidad in nag-uungara hin maupay nga kakalsadahan, maupay nga eskwelahan, pamakabuhi, hustisya, local security dida hit mga barangay, kamurayawan ha barangay, reintegration, healing, katambalan tikang han mga suol nga durot han insurgency or insurhensya. Protection tikang han recruitment ngan, aba, oo. Labi na ini nga aton mga young people, ini nga mga bright nga aton mga estudyante. Kinahanglan protektaran hira tikang hiton recruitment. So, asya adto an aton importante nga iginpapaabot ha pagkayana tikang kan Secretary Eduardo Oban Jr. han National Security, hiya ini an advisor, Director General han NSC, ngan Vice Chairman han NTF-ELCAC. Naglalakat talaga it oras, nauubusan na kita. Siring ni Scarred Heart, naiipa na ak bawo. Hihihi. Ma-exit na ak, ate, kay busy an person. Person talaga for today. Ingat kamo ngatanan. God bless everyone. Thank you, Scarred Heart, dida ha Kuwait. From Lacuat Serang OFW. Hello, ate. Uy, hello, Lacuat Serang OFW. Yana pala nadama, ha? Thank you. Maupay nga kulop ngada ha Pilipinas. Happy break time. Watching from Saudi Arabia. Happy break time, Charmaine Caraga. Ngan, hin-o pa? Aw, asya na, ano. Okay. Dinhi kita natiklop han aton break time table. Ha ngaran nira Chief Tech Joey, ngan Admin Boboy. Siyempre, Engineers Alquin and Mark, hi ak an iyo ka-break time, Ate Ruth, nagpapasalamat. Have a pleasant afternoon. Naks. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Utro, maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal, Bishop Varquez han Borongan Diocese nanawagan hin pagkaurusa ngan pag-ampo ha butnga han mga kalamidad. Nanawagan yana hin makusog nga pagkaurusa ngan padayon nga pag-ampo hi Most Reverend Crispin Varquez, an obispo han Diocese of Borongan, agod madagmit nga makabangon an mga dapit nga naapektaran han pagbay-og han nakalabay nga pira ka adlaw ngan iba pa nga mga kalamidad ha nasod. Iginpahayag han obispo an iya dako nga pasalamat ha labaw nga Makagarahom tungod kay bisan kon makusog an magnitude 6 nga linog ngan nahirani la an sentro hini nga bungto han San Julian, nakatalwas an kadam-an ngan waray pag-antos hin grabe nga danyos an mga estruktura ha bug-os nga probinsya. Sumala pa kan Bishop Varquez ha usa nga pakighimangraw, bisan kon makusog an pag-uy-og, ini in wara pag-iha, kundi kinahanglan la gihapon an pagtagam. Gintagan da man niya hin duon an iya pagpaid ha mga kababayan naton ha Bicol Region nga yana inaagi hin mas mabug-at nga ayat tungod han pag-alboroto han Bulkan Mayon. Ginhangyo gihap ni Bishop Varquez an pagbinuligay han ngatanan agod madali nga makabangon an mga biktima han linog ngan an mga naapektaran han ashfall ha Albay. Unod han iya mensahe nga ha panahon han kataragman, an pagkaurusa pag-ampo amo an pinakamaupay ngan pinakamakusog nga armas han mga Pilipino. An balita igin-file ni kasugbong nga Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Dugang pa nga balita lokal, ESSU College of Medicine Bill, aprobado na third and final reading. Dako nga pagdarag-an para ha aton probinsya an kaaprobari ha ikatulo ngan ultimo nga pagbasa ha lower house han House Bill number 8626 o an balaudnon nga magtitigdong han College of Medicine ha Eastern Samar State University, Borongan City. Kabakyag ni Congressman Sheen Gonzales ha panguna nga awtor, amo hi House Minority Leader Congressman Nonoy Libanan. Igindadasig ni Congressman Gonzales ini nga importante nga pitad tipakadto ha mas harani ug mas maarakos nga oportunidad para ha mga kabataan nga Estehanon nga naghihingyap magin doktor. Diri la ini proposisyon para ha usa nga bag-o nga kolehiyo. Ini in puhunan ha kabubuwasan han aton healthcare system. Ha paghurma hin mas damo nga doktor nga tikang ha Eastern Samar, may pagpaid ha Eastern Samar, ug andam magserbisyo para ha Eastern Samar. Padayon ta babantayan ug isusulong kada pitad ngada nga maipatuman an inop nga magkaada hin College of Medicine ha ISU para ha mas marig-on nga edukasyon, mas maupay nga serbisyo, pankahimsugan, ug mas masuna nga kabubuwason para ha tagsa Estehanon, an pagduon pa ni Gonzales. Ha kaulohan naman nga balita, President Bongbong Marcos nanguna ha situation briefing han pagtaga-unrest han Mayon Volcano. Personal nga sususion yana nga adlaw ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. an pinakaurhi nga aksyon nga binubuhat han gobyerno kasumpay han sitwasyon ha probinsya han Albay. Samtang upat nga tawhan han PNP-HPG irereklamo hin pangungutong ha NAPOLCOM. Usa nga TNVS driver an kinadto ha National Police Commission o NAPOLCOM para ireklamo an daw extortion o pangungutong hin upat nga tawhan han Philippine National Police Highway Patrol Group, NCR. Lakip ha iginreklamo amo hira Police Executive Master Sergeant Alfonso Sarol Jr., Police Senior Master Sergeant Jefferson Tibayan, Police Corporal John Evan Fabrero, ngan Patrolman Raymark Hines, nga naka-deploy ha Mobile Patrol Unit han HPG NCR. DA nakatutok na ha mga pitad para malikyan an paglubo han presyo han pagkaon. Pinahugot pa han Department of Agriculture an pitad hini para mapugngan an paghitaas han presyo han mga panguna nga papliton dara han oil price shock kasumpay han tensyon ha Middle East. Kasunod ini han report han Philippine Statistics Authority nga dinagmit ngada ha 6.1% an food inflation han Abril ngan upod ha nakakontribuir hini nga pag-umento han presyo amo an dida han bugas, mais, isda, ngan mga utanon. Maabot hin 2.5 toneladas hin sardinas ipinanhatag han PNP ha mga evacuees sa Camalig, Albay. 2.5 tons hin lawlaw, kon tawagon, o sardinas, an ipinanhatag han Legazpi City Police Station ha mga pamilya nga yana aadto ha evacuation center ha Barangay Tagaytay, Camalig, Albay. Ini in tikang han donasyon han mga mag-upay an kaburut-on para ha mga residente nga nag-ayop dara han pagbuto han Bulkan Mayon. DSWD, piniho an bastante nga pondo ngan relief goods para ha mga apektado han Bulkan Mayon nga pagbuto. Samtang PBBM isusulong an energy security ngan Middle East crisis measures durante hiton 48th ASEAN Summit. Nagkaabuyon an ASEAN leaders nga mag-refocus ha isyu han seguridad ha enerhiya ngan mga pamaagi agod mapagaan an epekto han tensyon ha Middle East. Sigon kan Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez, an pitad in resulta na daman han nagin inisyatiba ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. agod magkamay-ada hin unified response o nagkakaurusa nga baton para maibanan an epekto han Middle East crisis ha kada member states. Ha pagsiling naman han mga panhitabo ha langyaw, dida hin usa nga press conference, hi US Secretary of State Marco Rubio amo in nagsiring nga adton epic fury is over, human na. An combat operation ini, Epic Fury, nga iginlansar niyan han Pebrero kontra han Iran, tapos na, siring ni Secretary Rubio, nga nagsusuhestyon nga an American priority ha pagkayana amo an pag-reopen han Strait of Hormuz. Samtang tulo nga Indian nationals amo in nasamaran katapos mahitabo in atake hin Iranian drone nga nakapagpalarab hin sunog didto ha Fujairah Oil Industry Zone, sumala han Emirati authorities. Didto ha China, usa nga pabrika hin fireworks amo in nagbuto ha Central China, kun diin dose-dosena ka tawo an namatay ngan damo pa an samaran, sumala han Chinese state media. Ug ha Australia naman, may-ada mag-asawa nga usa la an ira anak nga lalaki. Ura-ura naman an ira pagmalakababayi. Ada kay natumanan, hi misis nag-anak hin upat. Quadruplets. Tulo nga babayi, may pa usa nga lalaki. Talagsa daw la ini nga quadruplets didto ha Australia. Ha 4 ka minutos, sunod-sunod nga nagkagawas. Nagkagawas in upat nga babies, tulo nga little girls ngan usa nga little boy. So, pira na hira yana? Kay usa man la dati an ira anak, tulo hira plus four, pito na hira tigda. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito